Наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи кӑларӑмра. Чутай тӑрӑхӗнче фермерсем пин-пин гектар тӗш-тырӑ ӳстереҫҫӗ. Шкулсем те вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе ҫитнӗ. Вӗсен ӗҫ-хӗлне республика Пуҫлӑхӗ хак пачӗ. Шупашкарта кӗрхи пӗрремӗш кун хута каймалли ача сачӗ ҫӗнӗ ҫулччен те уҫӑлаймасть. Мӗншӗн? Сӑлтавне правительство ертӳҫи Иван Моторин тӗпчерӗ. Мускавра ҫӑмӑл атлетика енӗпе иртекен тӗнче чемпионатӗнче Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди йышӗнче чӑваш спортсменӗсем те ӑмӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе ӳсӗмсем ҫукрах. Вырма ӗҫӗсем еплерех пыраҫҫӗ? Акнӑ тыр-пула тӑкаксӑр пуҫтарса илейӗпӗр-и? Шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр-и? Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Хӗрлӗ Чутай районӗнче пулнӑ май ҫак тата ытти ыйту хуравне тупма тӑрӑшрӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва Михаил Игнатьев Чутай тӑрӑхӗнчи Николай Лисаевӑн хресчен-фермер хуҫалӑхӗнчен пуҫларӗ. Кунти лару-тӑрупа ҫывӑхрах паллашрӗ. Паян уй-хирте хӗрӳ ӗҫҫи пырать. Фермер кӑҫал пин гектар ытла лаптӑк ҫинче тыр-пул акса ӳстернӗ. 485 гектарне пуҫтарса кӗртме ӗлкӗрнӗ вӑл. Пуҫтармаллаччӗ 1050 гектар, кӗрхи 605 гектар, ҫурхи 440 гектар. Но эпир паянхи куна 75 процентне убирать тунӑ. Юлчӗ тепӗр 170 гектар майлӑ ҫӗр. Но ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Эпир где-то 12 кунта уборка пӗтересшӗн. Пире ак ҫак ҫын комбайн поле хытӑ пулӑшрӗ. Кунне 70 тонна таран ҫапать. Но основной кӗраки валли 300 гектар хатӗрлерӗмӗр ҫӗр. Ну, веҫех ҫитеҫ, халӑх ҫителӗклӗ, ӗҫсем пыраҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Башкиров каланӑ тӑрӑх, уйсенче халӗ 19 комбайн ӗҫлет. Вӗсем кунне 200 гектар яхӑн тырӑ вырса илеҫҫӗ. Енчен те ҫумӑр ҫумасан тӗш тырӑна 7-10 кунта пухса кӗртмелле. Тӗпрен илсессӗн пирӗн районта пӗтӗмпе кӗрхи культурӑсемпе ҫурхисем 5020 гектар ҫинче. Вӗсен 54 процентне паянхи куна вырса кӗртнӗ. Пӗтӗмпе тухӑҫӗ районта пӗтӗмпе илсессӗн 21 центнер ларать. Михаил Игнатьев тыр-пула хӑвӑртрах пухса кӗртмешкӗн пӗтӗм вӑй-хала пама чӗнсе каларӗ. Эпир ырлатпӑр выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлессине. Мӗншӗн тесессӗн уй-хир культурисене ҫитӗнтерни, выльӑх апачӗ туни, выльӑх-чӗрлӗх витӗр кӑларсассӑн тупӑш ытларах пулать. Ӑна тӗрӗс шутлан, экономика енчен илес пулсассӑн. И хӑвӑн та настроени улӑштарнӑ. Обязательно. Уйри ӗҫсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев райцентрта вырнаҫнӑ шыв тата сӗт валли шланг кӑларакан Сельхозэнергина ҫитсе курчӗ. 1975 ҫулта хута кайнӑ предприятие Николай Бурин ертсе пырать. Паян коллектива ӗҫлеме ҫӑмӑлах мар. Ӗҫ рынокӗнче конкурентсем те тупӑнсах пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ оборудовани илсе производствӑна виҫӗ хут ӳстерме планлаҫҫӗ. Станок заказ пачӗҫ. Ҫӗнӗ станок Пермь хулинчен. Вара вӗсен производство ытларах пысӑкрах пулать. Михаил Игнатьев ҫакнашкал тавар пурнӑҫра кирлине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех производствӑна сарса пымалли майсем тумаллине аса илтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Атнар ялӗнчи шкул ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнипе паллашрӗ. Ӑна 1978 ҫултах хута янӑ. Унтанпа ӑна пачах тӗпрен юсаман. Пӗлтӗр шкула йӗркене кӗртме 820 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ку укҫапа чӳречесене улӑштарнӑ, шалта туалетсем тунӑ. Кӑҫал юсав ӗҫӗсем валли татах 2 миллион та 200 пин тенкӗ ытла хушса панӑ. Ҫав укҫапа шкул тӑррине, урайне, кӗмелли алӑка тӗппипе улӑштарнӑ, столовӑй валли ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ. Юлашки вӑхӑтра эпир бюджетран укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр муниципалитетсене. Пӗтӗм шкулсене эпир ҫитес ҫулсенче ремонт туса пӗтересшӗн. Кунта ӗнтӗ столовӑйӗнче ҫӗнӗ оборудовани паянхи куна ачасем вӗри яшка йӗркеллӗ ҫиччӗр тесессӗн йӗркеллӗ оборудовани кирлӗ. Мед оборудовани паянхи куна ҫӗнни илсе килнӗ. Крышине тунӑ ҫӗнӗрен, мӗншӗн тесессӗн шыв кайнӑ пирки хӑш-пӗр классенче краски те сая кайнӑ, сӑрлани. Ремонтсене тӑваҫҫӗ, эпӗ шанса тӑратӑп, ҫак шкул, Атнар шкулӗ, ачасене илме йӗркеллӗ, тӗрӗс-тӗкел хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ тесе. Паян Атнарта 187 ача пӗлӳ илет. Сакӑр ялти 120 ачана икӗ шкул автобусӗпе илсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех район поликлиникинче те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Икӗ уйрӑма тӗпрен юсама, ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарма ӗлкӗрнӗ. Анчах та ку пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Ҫитес вӑхӑтра больницӑра тӑррипе алӑкӗсене улӑштарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ поликлиника халӑха мӗнле пулӑшупа тивӗҫтернипе кӑсӑкланчӗ. Килетӗр, ҫӳретӗр, ял ҫыннисемпе калаҫатӑр. Вот мӗн ҫитмест пек туйӑнать. Больница конечно, ремонтлатпӑр, укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес кунсенче поликлиникине те, больницӑне те ремонт тума пуҫлаҫ. Кунта та хуларисенчи пекех чирлисене электронлӑ майпа кирлӗ специалистсем патне ҫыраҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак майпа 4000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Шупашкарти Гладков урамӗнче ача сачӗ уҫӑласса пурте чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Шел те, строительсен мӑранлӑхне пула ӗҫ каллех тӑсӑлса кайнӑ. Патшалӑх шаннӑ ӗҫе ытла сӳрӗккӗн пурнӑҫлакансемпе паян Иван Моторин премьер-министр тӗл пулчӗ. Икӗ ҫул каялла хӑпартма пуҫланӑ Гладков урамӗнчи ача сачӗ кӑҫалхи сентябрӗн пӗрремӗшӗнче уҫӑлмаллаччӗ. Унта 235 пепке ачалӑхри савӑк кунсене ирттерме пултарӗччӗ. Шел те, хӗрлӗ хӑю касас кун ҫулталӑк вӗҫнелле ҫеҫ ҫитме пултарать-тӗр. Тӗрлӗ тӗспе сӑрланӑ виҫӗ хутлӑ кермен ҫине аякран пӑхсан чун савӑнать. Анчах тавралӑхра ӳппӗн-тӳппӗн чавса пӑрахнӑ шӑтӑк-путӑксем, канализаци валли илсе килнӗ бетон ункӑсем чуна ыраттараҫҫӗ. Ача-пӑча сачӗн тулашне те капӑрлатса пӗтермен. Пӳлӗмсенче болгарка сасси шӑпланмасть. Виткӗҫе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хӑпарса хакларӗ, кӑмӑлне тивӗҫтермерӗ. Хӑш-пӗр вырӑнта материал ҫитменнипе шӑтӑксем юлнӑ. Кирпӗчсене сӑнасан вӗсем йӗпепе сарӑхнине асӑрхама пулать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ҫак объекта ҫӗклеме пикеннӗ Парнас компанин ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ май ҫитменлӗхсене тӳрех шута илчӗ, сӳрӗк кӑмӑлне пытармарӗ. Эпир кунта Африкӑра пурӑнмастпӑр. Хӗл ҫитиччен чи малтан ӑшӑ ямалла терӗ. Ҫанталӑка пӗлме ҫук. Октябрьтех е сасартӑк сивӗтме, е ҫумӑр ҫума пултарасси пирки асӑрхаттарчӗ. Пӗр вырӑнта тапӑртатса тӑнипе мала кайма ҫук. Хальлӗхе ӗҫ вырӑнтан тапранман, палӑртрӗ вӑл кӑмӑлсӑр. Ӑшӑ памалли тытӑма ӗҫе кӗртес шанчӑк пур-ха. Влаҫра тӑрӑшакансем объекта тӗрӗслеме килсен кунта ӗҫлекенсем хӗрсе кайсах радиаторсем вырнаҫтаратчӗҫ. Анчах вӗсене сыпӑнтарса лартмалли арматура ҫук иккен. Ҫавӑнпа ку ӗҫ тата тепӗр уйӑха тӑсӑлма пултарать. Паян палӑртнӑ тӑрӑх, декабрь уйӑхӗнче ҫак объекта хута ямалла мӗншӗн тесессӗн унсӑр май ҫук. Ахалех ӗнтӗ каларӑмӑр укҫа-тенкӗ тӑкаклани усӑсӑр теме те пулать, мӗншӗн тесен вӑхӑчӗ тӑсӑлса пынӑҫемӗн пахалӑхӗ те хавшаса пырать. Хута яманни паллах ӗнтӗ укҫа-тенкӗре мар, укҫа-тенкӗ илсен бюджетра ку укҫана уйӑрса хӑварнӑ. Ҫак строительсен объекчӗ Парнас строительство ертсе пыракан фирма хӑй вӑхӑтра ӗҫре туса пырайманнипе ҫыхӑннӑ. Вӗсен чӑнах та халӑхӗ сахал, ӗҫе йӗркелесси вырӑнлӑ туса пыраймаҫҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков Парнас компанин директорне Александр Филиппова шухӑшлава улӑштарма сӗнчӗ. Иртен пуҫласа каҫчен ҫак объекта вӑхӑтра туса пӗтересси пирки шутламалла сирӗн терӗ. Ҫавӑнпа та пӗчӗк ачана пӑхнӑ пек строительсене те кунӗн-ҫӗрӗн сӑнаса тӑма шантарчӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Тӳпене ҫӗкленсе пысӑк самолетсем евӗр темӗн те тума пултараҫҫӗ вӗсем. Авиамодель спортне кӑмӑллакансем кашни ҫулах Ҫӗрпӳ районӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Чуматарӑм фестиваль кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Приборсемпе двигатель юсавлӑхне тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн топливо ямалла, кайран вара кӗске инструктаж. Ҫавӑн хыҫҫӑн тин моделе вӗҫсе хӑпарма ирӗк параҫҫӗ. Управлени пультне малтанах профессионалсемпе чемпионсем малаллеҫҫӗ. Темиҫе ҫеккунтран самолет ҫӗртен уйрӑлса тӳпенелле вирхӗнет. Авиамодельсем ҫӑмӑллӑнах темӗн тӗрлӗ вираж тӑваҫҫӗ. Францире Лебржере вӗҫекенсенчен пӗрре те кая мар. Фестивале хутшӑнакан хӑш-пӗр модельсене алра тытса та тӑма ҫук. Вӑл мӗн пысӑкӑш пулни кунта та пӗлтерӗшлӗ. Йывӑҫ каркас ӑшӗнче электроника, мотор тата бензобак. Самолет мӗн чуль пысӑкрах, ҫавӑн чуль ӑна антарса лартма кӑткӑсрах. Вӗҫевре модельсем чӑл-пар саланма та пултараҫҫӗ. Опытлӑ пилотсем ун пеккине те юсама вӗренсе ҫитнӗ. Ал айӗнче ҫилӗм пулсан та тепӗр ӗҫне ҫитет. Ҫынсене хаклар та хамӑра кӑтартар теҫҫӗ кунта. Хӑшӗ-пӗрисем фестивале чӑн-чӑн самолет копийӗсене илсе килнӗ. Паллах, чӑн-чӑннисенчен вӗсем 100 хут та пӗчӗкрех. Чемпионсемпе профессионалсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартнӑ хыҫҫӑн тӗрӗс анса ларас тата хӑвӑртлӑх енӗпе ӑмӑртусем пуҫланчӗҫ. Стартра пысӑк хӑвӑртлӑхпа вӗҫекен модельсем. Фестиваль ячӗ Чуматары хӑйӗн пирвайхи пӗлтерӗшне ҫухатса пырать темелле-тӗр. Малтанах ҫак ӑмӑртусене чӑвашсемпе марисем тата тутарсем хутшӑннӑ та ячӗ те унӑн халӑх ячӗсен пирвайхи саспаллийӗсенчен йӗркеленнӗ. Паян географи сарӑлнӑ. Кӑҫал авӑ Мускавсем те килнӗ. Ҫакӑнтан кӑна самолетсем вӗҫекен ҫӳллӗшӗнчен ҫеҫ фестиваль хӑватне туйса илме пулать. Елабугасен авиамоделӗсемпе ав йӗрке хуралӗнче тӑракансем те интересленеҫҫӗ. Фюзеляж ҫине вырнаҫтарнӑ камерӑсем пулӑшнипе нумай пулмасть вӑрманти пушара асӑрханӑ. Авиамодель спорчӗ ҫулсерен вӑй илсе пыни куҫ кӗрет. Ҫитес ҫул та Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнчи кивӗ аэродром самолет шавӗпе тулӗ. Кунта килес текенсен йышӗ те ӳссех пырать. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш тӗрри мӗн тери илемлӗ те чуна тыткӑнлакан ӑсталӑх. Халӑхра вӑл кӑткӑс та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри шутланать. Тӗрӗ тӗрлес ӑсталӑха алла илес кӑмӑллисем валли Шупашкарта часах пултарулӑх лаҫҫи ӗҫлеме тытӑнать. Кулленхи ӗҫсенчен кӑшт пушансан октябрь уйӑхӗнче чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарас тӗллевпе наци библиотекинче уҫӑ уроксем ирттерме пуҫлаҫҫӗ. Вӗсене йӗркелесе ертсе пыраканӗ чӑвашсен паллӑ ал ӗҫ маҫтӑрӗ Евгения Жачева. Пирӗн мӑн асаннесен ламран лама куҫакан тӗлӗнмелле ҫав ӑсталӑхне вӑл 1982 ҫулта тӗпчеме пуҫланӑ. Ҫав самантран йӗппе-ҫиппе самантлӑха та аллинчен яман. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн чӑваш халӑхӗн манӑҫа тухнӑ эрешӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме пуҫланӑ. Ал ӗҫ маҫтӑрӗ хальхи вӑхӑтри пирсемпе тата мулнисемпе усӑ курать пулин те, унӑн ӗҫӗсем ӗлӗк-авалхи чӑваш тӗррисем пекех хитре пулса тухаҫҫӗ. Евгения Жачева хӑйӗн ӑсталӑхне ыттисене те парса хӑварасшӑн. Чӑваш хӗрӗсене уйрӑмах хапӑл тӑваҫҫӗ. Ӗлӗк чухне пилӗк ҫула ҫитсенех хӑйӗ ҫутинче тӗрленӗ. Хӑйне валли тӑванӗсем валли сурпан, масмак, кӗпе тӗрленӗ. Алшӑллисене, минтер пичӗсене те тӗрӗпе илем кӳнӗ. Пур чӑваш хӗрӗ те тӗрлеме пӗлнӗ. Хӑйсен ӗҫӗнче вӗсем темӗн те кӑтартма пултарнӑ: илеме курнине, пурнӑҫа юратнине, ҫынлӑха. Тӗрлеме пӗлекен хӗре халӑхра мухтанӑ. Евгения Жачева тӗрӗ урокӗсене эрнере пӗрре ирттерес кӑмӑллӑ. Енчен те эсир чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене алла илес шухӑшлӑ пулсан, Наци библиотекин Чӑваш кӗнекин центрӗнче ыйтса пӗлмелле е 23 02 17 номерпе шӑнкӑравламалла. Мускавра ҫӑмӑл атлетика енӗпе иртекен тӗнче чемпионатӗнче Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди пирвайхи ӳсӗмсем тӑвать. Паян 20 километрлӑ дистанцире хӑвӑрт утакан виҫӗ пике Елена Лашманова, Анисия Кирдяпкина тата Вера Соколова старта тухнӑ. Раҫҫей хӗрӗсем тӳрех вӗсене хӑваласа ҫитмешкӗн тӑхтарӗҫ. Вӑйсене перекетлес терӗҫ пулас. 10 километра яхӑн хыҫа юлсан кӑна Елена Лашмановӑпа Анисия Кирдяпкина малта пыракансене хӑваласа ҫитрӗҫ. Вара иккӗш пӗрле малалла вӗҫтерчӗҫ. Ӑмӑртӑва сӑнакансем вӗсенчен хӑшӗ финиша чи малтан ҫитӗ-ши тесе кӑна тӑчӗҫ. Чӑваш хӗрӗ Вера Соколова та трасса ҫинче вирхӗнсе кӑна пычӗ. Пӗр километр хушшинчех ҫиччӗмӗшӗнчен виҫҫӗмӗш вырӑна куҫма пултарчӗ. Судьясен шучӗпе пирӗн ентеш ҫав вӑхӑтра икӗ хутчен утмалли йӗркене пӑснӑ имӗш. Стадиона утса кӗрсен Верӑна виҫҫӗмӗш хут асӑрхаттарчӗҫ те дистанцирен кӑларчӗҫ. Ҫапла майпа Раҫҫей спортсменӗсем пӗтӗм пьедестала йышӑнма май пур ҫӗртен ҫав ӳсӗме тӑваймарӗҫ. Ентешӗмӗре финиш хыҫҫӑн чи малтан 1991 ҫулта тӗнче чемпионки пулнӑ, халӗ спорт шкулӗн директорӗнче ӗҫлекен Алина Иванова кӗтсе илнӗ. Унӑн шухӑшӗпе медальсемшӗн пыракан тавлашусене политика кӗрсе кайнӑ. Судьясем Вера Соколова тӗлӗшпе тӗрӗс мар йышӑну тунӑ имӗш. Кӑмӑлӗ пӑсӑлчӗ, аха, макӑрас пекех тӑрать. Эп хам пулсан та макӑрапчӗ ӗнтӗ. Эп те 21 ҫул каялла мана Барселона снимать тунӑ хыҫҫӑн эп хам та макӑрнӑ питӗ нумай. Тӗрлӗрен шухӑшсам пуҫа кӗнӗ. Ҫавӑнпа та халь вӑл ним те калама пултараймасть. Питӗ шел, конечно, ку сӑлтавӗ ӗнтӗ. Ой, спорт вӑл спорт кӑна мар ӗнтӗ, политика та пулӗ. Ҫавӑнпа та кӑштах паян йӑнӑшсам та турӗҫ пуль судьясем. Халь тӑваттӑмӗш китаянка пулӗ, ҫавӑнпа та пуль. Тем более кунта Дамилан вот старший Китайра тренер пулса ӗҫлет. Ҫав та кӑштах мӗн турӗ пуль ҫак да, ҫав та пулчӗ пуль ку сӑлтавӗ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗрен шутлама пулать. Ҫын сӑлтавне никам та пӗлмест ӗнтӗ кӑна. Тӗнче чемпионатне хутшӑнакан Чӑваш Енӗн тепӗр спортсменки вара Кристина Савицкая йывӑр сусӑрланнӑ. Ҫичӗ енлӗ кӗрешӳре ӑмӑртнӑскер сӑнӑ ывӑтнӑ чухне аманнӑ. Ӑна тӳрех васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн автомашинипе больницӑна ӑсатма тивнӗ. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, Кристина Савицкая ҫурӑм нервӗ хӗсӗннӗ. Спортӑн пилӗк енӗпе ӑмӑртнӑ хыҫҫӑн вӑл 15-мӗш вырӑнта пынӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.